Hello viewers, moi Abitoli Yepcho, apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. First tu headlines khan sai lobo. Nagaland government para package drinking water laga sale upor dangor kadam loise. Sumi Bagi Hoho tu multi-purpose hall Zunheboto te Friday din loise. Mokokchung district te Ketsang Friday Bazaar inaugurate kurise. Queen Mary Higher Secondary School Mokokchung para science exhibition laga second edition rakhise. Himanta Biswa para Assam tu India te top five fastest growing state ase koise. Arunachal Pradesh government para educational resources ke optimize kuribole 600 upor primary schools ke merge kurise. Dravida Munnetra Kazhagam political party para Tamil Nadu bitor protest jaise. Paris Olympic laga opening ceremony loise. Itya khobor khan details para janai dibo. Public laga health aro safety ke ensure kuribole Nagaland government para package drinking water laga sale upor strict regulation impose kurise. Koise ki itya karne sellers kun logote Bureau of Indian Standards license ase, tai khan ke hi package drinking water bikabole allow kuribo. Etu upor Nagaland Health Department para package drinking water laga manufacturers aro suppliers khan ke Food Safety and Standard Authority of India logot license aro registration apply na kura age de BIS license obtain kuribi koi kena janaise. Aro judia etu rules ke follow kuria nai koile section 58 and 63 of the Food Safety and Standard Act 2006 laga under te fine lobo nohoile jail te dali dibo koise. Sumi Hoho laga General Conference tu Multipurpose Hall Zunheboto te Friday din loise. Program te G Kaito Aye para greetings dia homoi koise ki youths khan laga growth aro upliftment nimite leaders khan dhyan dibo lagi ase koi kena janaise. Etu conference te Sumi Hoho laga notun team ke tenure 2024 to 25 leads kuribole thakia khan ke elect kurise koise. Khobor laga hisab Dr. Vihuto Asumi ke president chunise, Dr. Hotoku Chishi ke vice president aro Hotoshi Awomi ke general secretary chunise koi kena khobor paise. General Secretary shakala President she, iphokshila, mane executive la shom la kaza President she, inovyo ke akita ke asina, executive la wala President she, Dr. Huska Tuno, Vice President she la si he. Param param la si he ke, ato roke rok sa gram sala, simi siso, simi jaja shi si he ke kono, panam shi kim the. Nina, kuto osla chukte ho, simi, ho ho ya ta ko kija. Team iti ina peaceful life kela, ina shitsam kela nohoi. Ina free time kela nohoi. Ina team ki team la ke ato jolo akhuda shi ke time ko shi time. No, no. Free time ki, we should ke miss time ki kuch ke ono shi time. Simo hoi ni kum zu ke. Ni kum zu ke. Nyung, nong no, nyung lo, lo skive chono. Nong na, skive chono, skive chono. Nong ni shuk lo skive chono. Sung wa bai ko kana ke to tin pai. Ina lo jene bai. Nong ni lo, ko to skive chono. Nyung ye khaba shi, a shi ko ye. Ang wa kana. Friday din local entrepreneurship aro village produce khan promote kuribo karne Mokokchung village te Ketsang Friday Bazaar inaugurate kurise koi kena khobor janaise. Bazaar te Ketsang Mokokchung te ase aro market tu Friday 1 PM para 4 PM tak chulibo koise. Etu inauguration tu Women Ministry Mokokchung Baptist Church laga initiative ase aro bazaar laga aim tu local craftsmen, artisans, farmers aro traditional cuisines khan promote kuribo karne ase koise. Bazaar te 22 entrepreneurs khan tai khan laga products khan showcase kuribo koi kena janaise. Queen Mary Higher Secondary School Mokokchung para science exhibition laga second edition tu sustainable technology theme upor Friday din school auditorium te host kurise. Etu event lua laga asul aim tu students khan bitor sustainable practices upor innovation aro awareness promotes kuribo nimite ase koishe. Program te Senti Nen la District Education Officer para keynote address dishe aro school laga achievement upor khushi janaishe. Aro students khan ke science stream kuntu aji laga scenario te saishe koile important ase, etu ke lobi koi kena encourage kurishe. Exhibition te charta categories te competition rakhishe. Class 4 para 12 tak laga participants nimite. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para koi hisab, Assam tu India te top five fastest growing state te ase koishe. Tai para state government laga policy aro department khan ke credit dishe. Himanta para media ke koishe ki economic survey laga hisab 2021 te state bank deposit tu 1.71 lakhs crore thakishe aro 2023 to 24 te tu rupees 2.24 lakh crore tu uthishe koishe. 3 saal bitor bank te deposit kua tu 30% increase kurishe koi kena janaishe. Aro janaishe ki economic survey laga hisab 2021 te banks khan para rupees 80,871 crore loan dishe aro 2024 te rupees 1.27 lakh crore tu uthishe koishe. Chief Minister aro koishe ki Assam laga traditional credit deposit tu 32% te thakishe. Hoile bi itya tu 58% te uthishe koi kena janaishe. Unemployment rate laga kotha koishe koile Himanta para janaishe ki 2022 to 23 te unemployment rate tu 8% thakishe, hoile bi itya tu 6.1% te namaishe koishe. Arunachal Pradesh government para education department ke loi kena ekta dangor faisla loishe. Arunachal bitor primary schools kun zero nohoile komti enrollment thakia khan ke merge kuri dibo koishe. Etu faisla lua laga asul aim tu educational resources ke optimize kuri kena statewide te education quality ke improve kuribo nimite ase koishe. Education Minister Pasang Dorjee Sana para koishe ki etu decision tu Government of Arunachal Pradesh para sob stakeholders khan logot deliberation aro discussion lua piche te loishe. Aro merge kura piche te notun schools khan tu facilities khan improve kuribo, teaching standards khan upgrade hobo, learning environment enhance hobo aro sob students khan ke quality education dibole modot kuribo koishe. Dravida Munnetra Kazhagam political party para center para Tamil Nadu state ke Union Budget 2024 te neglect kurishe koi kena Tamil Nadu bitor Saturday din protest janaishe. Etu protest tu 9th NITI Aayog laga governing council meeting kuntu Prime Minister Narendra Modi para Rashtrapati Bhavan Cultural Center National Capital te lobole thakia thik age te loi ase koishe. Sob manu para rukhi thakia nishina Paris Olympic French capital te Friday rati opening ceremony loishe. Olympic laga itihas te sobse poila stadium laga bahar te opening ceremony tu loishe koi kena janaishe. Itya karne iman tak hi ase. Enika news aro updates pai thakibole sai thakibi NLTV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.